Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar adoror báiyain, gom asó né? Te añí entú video play goríyum, Iranor mazé jasus ókkol dóijje de endilla manúic. Mani Mosador jasus dóijje de endilla kessú video play goríyum. Ar jasus ín hon hon decór manúic asé, yiáno hoiyum. Ére ek lombor mazé Mossad zibá asé, Israelor intelligence agency buli hoó, intelligence group eriya. Te ibáye foila cúrur mazé manúic ókkol hire goijjé de hére, manúic ókkolore thiañ diyóre, foicá di, beton diyóre raikké de, endilla gulam banai raikké de hér bútore Iranor manúic. Yar baade zaiyóre Indiyar manúic, diyan decór manúic. Indiyar manúic dóra háiye de ín RAW eriya, RAW-r manúic, mani Indiyar pablik ó asé, civil pablik, Mosadolla ham gorér, ar RAW-r andare ham gorér de RAW yó asé. Te ela hítarare foila cúrur mazé uggúa video dekí de, kessú foto yó dekí. Endilla Dungurali zaiyóre dóijje de noya building banadde gór hínor mazé. Duwá maincóre dóijje. Yar baade zaiyóre ar uggúa video mazé dekí de, sairgúa fañssúa manúic sul lamba lamba. Ítarare dóijje, ítarare dóriyóre, ítarattún zettó mazé fusár asár goijjé, te ela ítara hoçiyar neille, Iranor kessú neille, ar Indiyar kessú neille. Endilla e hodún dóra háiye de dahá giyé. Te endilla ar cabinet hoó de sino no onora, onora hás gorí añára Bormar maincé Rohingya no sinibó. Kiyá hoilé cabinet hoó de góror mazé eilla kitchen bana de, hánar, hána mani añárar hotár mazé fakgór bana de eriya. Mani hána fakgór de endilla gór bana de ere hodún, endilla box hodúnore fit goré. Zendinore cabinet buli hoó. Te endilla cabinet hoó de, cabinet hínor mazé drone fitting goijjé. Drone ore fit goríyore, endilla cabinet híndinore uldhaiyore, uñít goríyore, garir uore loiye. Garir uore loiyore cabinet hínor mazé drone ókkol bó gorai diye. Yar baade mongzile moksod foóñsile, ziyán mongzil asé, yíanor mazé foóñsile, thíkana borabor foóñsile, baade operate gorí aiye, already 20, 50cán, 100, 200 drone ore ekzone operate gorí fare. Endilla system ókkol banaiye. Drone hoó de ín am, endilla am time or mazé, normal time or mazé drone hoó de índinore ekzone ekkán drone operate gorí de. Te ehón endilla system ókkol banaiye de, ziínore ekzone complete zedún drone asé, truck yíanor mazé, endilla malor container ibár mazé, ín beggúnore operate gorí fare de ekzone, héndilla system asé, technology, computer loiyore goré. Te ela endilla time ín already zettó mazé Iranor sorkare zettó mazé elan gorí diye, maincé zai zaiyore zaga bozaga héndilla container dekíle sorkarore inform gorí de, mani hoi de. Sorkarore hoi dile mottor sorkare zaiyore yíanor mazé raid mare, raid hoile dóro endilla cápa mare, Urdur mazé cápa mare hoó de eriya. Mani zaiyore sek gorí duwa. Sek goille mottor héndilla mazé dóra hái zagói. Ar endilla drone or factory faiye de uddane asé. Toi drone banadde héndilla factory ó lot faiye de asé. Héndilla ek tin tala ekkán building, sair tala building, yíanor mazé already beggún ki drone banadde, héndilla system ókkol, héndilla technology ókkol, héndilla engineer ókkol, already beggín asé tarattú, héndilla sóru saman. Te yar baade ar ekkán dahá giyé de, ziyán añí ehón hoiyí yían dóri ore completely kobzar mazé loi ainné, manúic íne dóri félaiye. Ar duwá manúic dahá giyé, zedunuare dóijje, íno Mossad-or agent en hoór, íno dóra háiye. Yar baade arekkán sis dóra háiye de, ze sisgánore mani ki goijje, mong goijje, mong goijje hoile zaiyore cúba goijjé dé, cúba mani cók goijjé dé. Te héndilla ammá de CC anoré sek gorí saiyé, saádde hodún box, óde de háli háli box. Iín óde de drone olla buli ore banadde, yián loi hodún dóra háiye de asé. Yar baade aró bout maiyafuain dóra háiye, héndilla morotfuain dóra háiye, already beci dóra háiye de asé. Añí fura video hín beggún eçé play goríyum, onora sai faribá. YouTube e héddur ki no goré, oinno video play goitto no de. Yar baade Israilor hodún manúic, Israilor manúic beggún eriya, Yuhudi. Héndilla zettót mazé bom ókkol marer. Adonai hu Elohim. Adonai hu Elohim. Zaiyóre dua gorér, hoçé. Yián ekkána gorí añára play goríyum, sai faribá. Ítarar ekkán meçi zaga ekkánor mazé zaiyóre, haindá ekkánor mazé, endilla debal ekkánor mazé zaiyóre guzoré dé, yiánor mazé eriya. Te yar baade ar kessú endilla Israilor fouji gañtot mazé surungot goillé beggún. Endilla dhoóñr dhoóñr western media ókkole, endilla dhoóñr dhoóñr channel ókkole tuli laikké yiánore. Kiyólla hoilé, hotá mani asté asté hoitó kiyólla hoilé kar tobiyot héddur bála nái, yiánolla buli. Te ela hoódde, ítara de larair fous, ítara hoódde public or agottú hoódde gañtot goillé yián gor. Endilla video ye dahá giyé. Yar baade aró bura bura manúic, endilla armyr hoor fini, ore eriya Israilor foujir hoor fini, endilla manúic daiyóre Longkat goillé de asé. Yar age bout onora deikká táibo, maiyafua uggwá rastar mazé neeliyóre guzorodde asé, endilla lenda funa óigiyé de asé, endilla gañtot goillé de asé, aijjó gañtottú no neeledde, endilla addani beci video ókkol asé. Añí iínoré onorar hañsé play goríyum, onora saibolla. Kiyólla hoilé añárar koume hoódde, kessú kessú báiyain de, hoódde, tuñí ziín dahó, iín hoódde, ziín larair mazé hum ham Hindi filingot mare de, iínlla no hoóde. Keén? Ó bái, onora ziín dekór, TikTokor mazé, Rohingyar babor dinna miras faiyé de TikTokor mazé ziín dekór, iín beciccá 99% video fake. Animation game loiyóre banaiyé de héndilla video. Israilor bútottún kessú video neille ziín báñgasura, ziín real video, híin be asé de duniyar mazé híin sóiyi de. Ar oinno oinno babor dinna 70,000 bosóror video híin dinore ehón social mediar maincé beci duñra. Óiya no óiya video ókkolore iín bilkul sóiyi no, golot. Hotá óilde motmat yián. Aksor añárar maincé, añárar koume golot fehmir mazé fori zagói, foriyóre golot video ókkolore duñra. Yián óilde reality. Yar baade ehón aiyí larair mazé hon sizzán beci sokto. Howán siz sokto, añí video beci lamba no goríyum, shortcut ot ma buzaiyum. Larai hoddá átiyar dóijje de hére, hodún bañal maincé, hodún aam maincé, ebbe elóm telóm no foré de endilla hodún maincé átiyar dóijje. Dóro añárar koumor group ziín asé, iín elóm sára group. Zedún añárar koumor mazé átiyar dóijje de group asé, añárar zobanor mazé, iín beggún jahel ókkol, elóm sára manúic. Ére tuaile uggwá duwá moulana fa, alem fa, ar sairgwá fañswá anik duwá uggwá anik addainna mastor fa, furu ustad mastor uddá no fa. Te héngila óile ítara ki jahel. Átiyar zodi óre hodún jahel maincé dóille ítarar last ziyán final asé hénnan dhahait ói zagói. Ki ói zagói? Dhahait. Mani hóraf manúicor lecor mazé zagói, hóraf manúic boni zagói. Te ela ítara kiyólla dhahait bointo héngila hoilé, ítarar hórkot endila de, ítarar totorika endila de, ítarar solasol endila de. Duniyar mazé jahel manúic hodé endine honódin uggwá elómdar dóilla goríyore endila nizor koumore ki gorí no faribó? Mani ham goríyore faida di no faribó. Ar nizor koumore hítara endila endila ham ókkol estemal goríbo de, ziín jahel asé endine, koumor dil báñgi zagói de endila goríbo. Héngila óile Elóm ola maincé átiyar dóille íba zaiyóre ahérottún uggúa freedom fighter boni zagói, noóile endilla átiyaror military group boni zagói. Endilla hodún torika asé. Onora short time or mazé zindigi, añárar zindigir mazé deikkó Mog bagi. Ítara kiyólla átiyar group boni giyé hoilé, ítarattún aksor manúic tokka tokka elómdar manúic. Elóm sára maincóre ítara óuror tokkar mazé no bogora. Jahel ókkolore. Toi ere ziín cóñço cóñço ziín asé, ziíne zulúm sitom goré, iín óilde cóñço fouji ókkol, iín jahel. Yá yó héndilla onoráre buzái de modde, honódin Mog bagir leader zibá asé, yá aiyóre, íba tákile, íba area hánor mazé ailé, honódin ekkán hóraf ham goillé yó goittó nodibó. Kiyólla híte elómdar de tolla. Elóm ola insán de tolla. Ítar tarif gorídde no saiyó. Yá yó, añárar koumor bútore ziín átiyar dóijje de cóñço cañço group asé, endinore dhahait buli hoiyóre kiyólla dhake Bangladecór sorkare? Híinottún elóm nái, híine honókkán sorkarore juab di no fare, honókkán endilla faida hoóde endilla hotá, endilla road map, road plan di no fare Bangladecór sorkarore. Í foila cúrur mazé ARSA ye endilla muhábbot, prem firiti gorí saiyé, ARSA yó elóm sára de yían zani faijjé Bangladec sorkare. Yar bade dhahait mahait group asé, iíno elóm sára de yían zani faijjé. Ar ziín niki RSO asé, iíno elóm sára manúic 90% endilla de ítara hoi faijjé. Toi hoi faronor duara ítara ki gorí félaiye, iínor group iínore side gorí félaiye, ítarar loi honó lenden odde no gorí. Te endilla dói tákile sobse faida óilde átiyar dóijje de group elóm tákile ek lombor faida. Dui lombor mazé átiyar dóijje de group héndin elóm ola manúic ódde tákile ítarare technology cíkai fare. Ehón duniyar new technology, 5GB ola ziín niki technology asé, five generation or iín cíkai fare. Ar añárar koumor átiyar dórodde manúic héndine five generation en hoilé, giya wa ki buli taribo. Mesal ekka lamba no di, lamba ói zaibo video. Te ela aiyó, átiyar dóijje de group óile, átiyar dóre de here faida fade, yar dui lombor, tin lombor hobo laiya. Te yar bade arekkán faida fade here, dóro, eilla ehón duniyar mazé technique or zobana. Iínor mazé zobana, iínor mazé tuñí ki gorí faribá, gom gom technique ola átiyar ókkol, drone ókkol, iín solai faribá. Dóro, Irane edún drone heçé di feçáiye, hoçé giya mazé, example, larair mazé ítara fire goijjé. Ere ki manúic gil né? No za. Manúic no za de tolla duniyar maincé hoódde. Manúic ká no za, engori zottór mazé sual gorer. Irane goto haliya uggúa jasus dóri, uggúa dalal dóri, tabbe dóri, añí yián foto diyum, onora saiyó. Dalal gore rocket launcher mazé, bodda missile mazé, ibare cúndor gori rosi loi bainné. Baniyóre missile ibare engori uwa goijjé. Israelot maribólla. Óde óde iba maijjé. Manúic iba óde missile or fúañti fúañti diyé. Manúic héilla gorí di feçá de. Héilla gorí di feçá de. Iín reality hotá hoóidde. Sóiyi, sóiyi hotá iín. Gal maridde no, onorare sobut ókkol dahái. Yar bade drone loiyóre ham gorí fari. Beci faida. Ehónor zobanar mazé larair bodda bodda jaáñs tákile yó, gom gom biman tákile, fanir jaáñs tákile, híin uddani drone loiyóre mukabela gorár mazé nofare. Endilla serious duniyat mazé ehón drone hoódde ibá. Drone force uggúa banon, drone solai faron, drone ore operate gorí faron, drone ore bani ore kúli bani faron, drone ore endilla nize banai faron. Iín duniyar ehón behterin technology r bútottún. Behterin uggúa super duper special uggúa hero r bútottún. Onorare buzá modde iín. Yar baade átiyar dóijje de group or mazé zodi elóm tákile, elóm ola fuain tákile, elóm ola fuain iín ar ki gorí fare? En hoilé ítara gom gom cíkka ta cíkai fare. Honó ekkán kanunore lekíyore boir mazé kanun híbare rule banai fare, kanun banai fare. Kanun híbare banaiyóre híbare kiyamot bór zari rakí fare. Ekkán dec fadde ói tákile kanun híba mozin soli fare. Nizor koumor faidalla, nizor wotonor faidalla, nizor wotonor mofador mazé bana de. Iín átiyar dóijje de gurufór faida dahái de. Military rule banai fare de. Yar baade zaiyóre átiyar dóijje de gurufóttu zodi elóm tákile, elóm ola fuain tákile, gom gom high class or ziín niki ehón sniper ókkole dóre de átiyar, gom gom átiyar ókkol asé, iínore éilla goríyore computer or mazé bogaraiyóre cúndor gorí engiri leki fori, baade ibare kúli bani éilla gorí bodda screen or mazé loi zaiyóre dahái fare, cíkai fare nizor koumor nojuwan ókkolore. Ar híbare solai de, éilla asan torikare dahái di fare. Iskulor mazé fonná fore fán. Átiyar dóijje de guruf hoddin din héndilla ófore diriya. Yar baade átiyar dóijje de guruf zodi ore beci kabel óile, elómdar óile, dhoóñr dhoóñr mizail ókkol solai fare, mizail ibare keéngori bane, keéngori fitting gore, oinno ekkán decóttun tuñí mizail magaiyó. Ibare tuñí bani no zano hoilé hé decóttu banoiya ano foribó. Ehón sada mizail di feçáiye, sada éilla rocket ókkol di feçáiye, ibare fitting gorí faribó. Héndilla uitará zodi computer or maiddome zodi ore, héndilla onorar hañsé zodi ore foóñsa dói tákile, ibare engori banai de, engori kúle de hoilé, onorar bútore zodi héndilla engineer tákile, elómdar tákile, tará kúli bani fit gorí faribó. Héndilla dóro black market ottu sóru samana diba din zora zora aibó. Zora zora aibá óile ibare fitting gorí fara foribó. Shortcut ot ma buzai di. Yar baade gom gom sniper boni faribó, gom gom major boni faribó, gom gom uggwá uggwá commando boni faribó, gom gom héndilla general ókkol boni faribó, army chief boni faribó, héndilla héndilla faida iín táke elóm ola manúicore. Te ela añárar koume elóm ola maincóre muúntu zaito no de. Ki bote aillar fuaye, zaillar fuaye, suror fuaye, bodmacor fuaye, ki bote mari fele faribó, yián cokkor lagaibó, yián fak dibó. Mari fele faille te cánti. Añárar koum cánti. Endilla. Te ela ar kessú óilde, dóro endilla oinno ekkán decór mazé átiyar dóijje de maincé átiyar loiyóre keéngorí dec azad goijjé, keéngorí ore itará army tiya goráiye, keéngorí ore army ibare control ot mazé raikké, iín history ókkol fottí duniyar mazé asé. Te asé de híndinore añárar koumor átiyar dóijje de guruf or mazé zendilla manúic tákile ibare cíkka ta cíki, elóm loiyóre zani faribó, yar baade oinno uggwá báiyore yó cíkai faribó. Ehón onora hoibá de, tóile Talibanottú beggún elómdar niki? Talibanor mazé uggwá agura fúna asé de, ítattú dani, ítattú moloi. Ítattú ki moloi? Tuáñra ere agiyar mazé, Afganistanor mazé Bangal asé de, ítattú moloi. Tuáñra ere moloi asó de hénni sanat loiya. Tuáñra ere mastor asó de hénni, giya, ki hoiyum eçar, mesal dhoóñr dhoóñr ai zagói. Ek zagar mazé bóle uggwá báiye uggwá maiyafuar ID kúliyóre message diye. Baade message ín fori fori te laf kelaiye, firit kelaiye ere buzir mazé. Ar ek din Idor agottún manúic ín dinore Idor mazé manúic edún hoicca fuain, gom gom elómdar fuaindore message ekkán di fathai, beggúnore fathai, folana zagat folana eto tarikor mazé aiccó, en hoiyérar fuain ín beggún giyé hoódde 20-50 zon. Te tola hoódde añárar koumor elómdar, hédduror elómdar. Uggwá elómdarore honódin ar zone fagol banai no faribó, bekuf banai no faribó. Hás gorí añára bidecót aiccí. Bormar mazé 10 kelas fonná no foillé yó, ehón eçé añára 10 kelasore añctho bar foijjí, hobar foijjí. Añárare ar zone fagol banai no faribó, endilla mobailor maiddome. Añárare, añára endilla kabel ói giyé de, añára zuna ói giyé, héddur kabel ói giyé, fagi giyé. Salakor mazé fagi giyé añára. Kiyólla añára bidec gúrte gúrte, bidecót táite táite, añárar buddí akol zibá asé íba tuáñrar dil nái. Zin refugee asé hínor buddí cóñço, cóñço foiror mazé tuáñra asó de. Tolla cóñço foiror buddí, cóñço buddí. Héndilla ói zaibi. Saiya hoóñte tuáñrar beggúnore tec mari de no. Iín hakikot, iín sóiyi. Buzí faijjó né báiyain? Te tolla hoódde átiyar dóijje de gurufottún nanan dóilla manúic lage, elóm sára yó tái fare, elóm óra yó tái fare, mogor elóm ólare tuáñrattún rasta diya foribó, zaga diya foribó. kabel maincóre, kabel híbare kabel bana foribó. Hotá óilde mutmat yián. Ehón añí ARSA mazé góilli de 7 bosór óiye, 8 bosór óiye añí komando. Hít, tui ki? Engila íba no. Íba bekar hotá. Elómdar uggúa góille, soóddite tuáñttún aró kabel, tuáñttún aró barik, tuáñttún aró teknoloji buzí, tuáñttún aró elómdar, hítare toi rasta zibátte aiyós íbar diba de no. Tor bafe, tor dadaye, tor soiddó bissane no zane de uggúa rasta asé de, íbar mazé ítare dibo. E guruf íbar mazé, eriya nanor mazé hodún manúic asé, 500 manúic asé, fouji asé, 500 manúic endinore mastor íba tuáñrar ustad, "Assalamu alaikum" engori silot mariba, engori. Engole baade ham ói giyói. Éilla gorí gorí zaga de de. Komando óite óite zagat uite táibo. Tottún aró dhoóñr komando óite engori banai de. Tarár koumor átiyar dóijje de gurufottún honó road map nái, road plan nái. Hétolla bóliyore añárar koumor guruf ziín asé, híin tobáir mazé asé de, dóngcor mazé asé de, borbadir mazé asé de. Añí onoráre shortcut or mazé baiththá gorí ekkán message di, haillar video mazé hoiyí, abar hoóidde. Mog bagiye endila plan banadde, endila plan gorédde. Rohingyar freedom fighter, freedom fighter, freedom fighter, zeto dilla asé, eto dilla uaicca tái tái mori zaibi. Arkanor bútore tákile bát háito no fai mori zaibi. Ítara ki entú Caf Bazar entú sole bossá hanor loiyore ki uçe busi don loi zai faribo né? Hanor guri guri mafi kulliya no faribo. Ladiri ói zaibi. Fan háide dalla lagi diya buzé no fai. Tetolla homodde endila endila larai mazé na stage asé de, inor babute añí onoráre hoiyum. Larai mazé átiyar dóijje de gurufe areggúa gurufore, areggúa koumore kengori komzur goré de, mojbur goré de, norom goré de. Ziín añáráre 70 bosór foijjonto gorí gorí aiyér, iín óilde beggún onorá báfi sódde tákile, iín beggún soke dekíba, iín óilde larair plan. Éilla gorí insanore norom goré de, komzur goré de. Elóm ola manúic uiththó no dibo, hána fani, business iín goittó no dibo, business goittó no dibo, éilla dhoóñr dhoóñr tokka mazé zaito no dibo, endila honókkan sorkari soñrit zaito no dibo, endila honókkan facility faito no dibo, honókka maincé foicá loiyóre saádde dhoóñr ói giyé, ítare sibi dibo. Iín óilde larair stage, hána háiddo racon iín goilto no dibo, fani háito no dibo, búka piyasa maribo. Ze eriyar mazé tuáñra asó, e eriyare komzur gorí félaibo, mal samana mongo ói zaiboi. Engila engila iín óilde larair stage, ziínor zoriya insan hud bohud surrender ói zagói. Tetolla añí aró video hín inore aró bout cúndor gorí banaiyóre onoráre hoi fariyum. Mogor iín honó gob maridde no, gob zanidde no. Iín age añára kessú hoi no faittam, añára yó tuáñrar dóil accílam ek thaimot. Mogor ehón añára hín cíki cíkiyóre, hín sai saiyóre, keéngorí duniyar history bodoillé, keéngoríyóre areggúa koum óiye, keéngorí areggúa zat boinné, keéngoríyóre uggúa army boinné, engorí engorí sai saiyóre añára buzí faridde. Añárattú yó héndila laibó de, añára héndila báfidde. Onorá yó zodi héndila báfor engole, héndila zodi iín zodi añárattú gorá foribó engole, onorá video aré cúndor gorí goríyóre añárar koumor nojuwanor hañsé foóñsaiba. Añárar nojuwan ókkolore silot mari mari aró hoiddé, tuáñra ekdin koumor hero boniba. Mogor iín tuáñrar stage zibá asé, tuáñrar uggúa plan program zibá asé, tuáñra endila zibá uggúa, tuáñrar uggúa jozba asé, imani takot asé, iínore completely laibo. Toi baade kamiyab óiyum, incállah. Te durule kafi aziyar video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.